No na thaij kuv ob zaj nkauj laib na yom, kuv los tseem tab tom sib ntaus no na. Phej yog tus nram no, Cun yog cov pem no na. Npaj siab saib na, mus saib hauv kuv tus channel na yom. Nuj Ham channel no na, kuv tshooj YouTube. Npaj siab saib na, kuv tso tawm rau sai no rau nej saib na yom. Peb thaij kiag ntawd na, saib na. Peb tus phej ej yog Tub Zeb Vwj na. Khiav pem toj, neb khiav pem toj. Ub, raug tes me ntsis ne. Ob, roos pob zeb ntawd muaj ceem nrau. Peb tus neeg ej nyob rau peb tsham neem no ntxim hlub kawg kiag na. Mus saib na, mus saib hauv kuv tus channel na thiaj li paub tias ntxim hlub npaum cas na yom. Kuv coj nej mus saib neeg ej ib teg na. Peb tus neeg ej nyob rau peb khov kho no yog tus no na. Tsaus tsaus a, neeg ej kab nyiag tig los pem no. Yog tus no na. Npaj siab mus saib na, saib hauv kuv tus channel na yom. Nuj Ham channel no na.